Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kidavaki kemuni na sa qai sema tiko mai ena yakavi qo, ni sa qai sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Loka mai, loka mai. Kemuni tale ga na sa qai vakarorogo tiko mai qo na Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tale vakadua. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Ei, io, sa toso na nodatou veitalanoa, vosoti keirau. Totoka vei keirau na nomu sota. O, vinaka vakalevu. Io. Ni dua e dau qore e dua na isulu o daramaka ni rairai totoka. Io. Cavuta lesu. Vinaka vakalevu. Io, na sote qo. Io. Qo e voli, e unique sara ga. E voli ga mai na material. Io. Volia ga mai o tinai Jone na material. Sa qai solia vua na dua na marama. E tiko ga mai vei keitou mai Vesivesi, mai Kinoya. Io. O koya ko qai cula qo. Au qai kerea vua me cula me liga balavu, me ganita na draki qo. Totoka vakaoti to. Io. Ia ni ko taia bitu mai na katakata ni siga tiko qo, so na gauna qo ni nikua. E malumu tu. Malumu, malumu. Wele, wele. Ai. Koya sa ganita sara ga na draki qo. O io, sa levu ga vei keda da cula sote, cula sote tabaleka, e? Tabaleka, io. Ia, au sa mani nanuma, au sa tukuna, au me duatani mada vei, duatani sara ga. Au me duatani mada vei ira kece qo. Io. Me liga balavu noqu sote. Na material ga, na material ga, e gutu ga mai na material, qai soli vua. So beka na basi qo ra nanuma tale qo cakacaka mai na baqe. Io, baqe qo, baqe. Na sote qo, na inaki ni kena cula, e dodonu meu daramaka na Bose Levu Vakaturaga mai Bau. Oi, o. Qai vu na noqu tiri qai vua na Bose Levu Vakaturaga mai Bau ni a bera na kena cula mai. Oi, sou sara. Vaka me sogo sara ga e dei qo na Bose Levu Vakaturaga ni mataka. Sa qai kau mai na sote ni sa cula oti. Sa kalougata. Io, au sa qai mai, rairai totoka toka na roka. Totoka, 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 totoka. Ni o bera mada ni o qai curu mai kau sa vaka au kila leta tale, loma tale ni dua na 20. Dua na 20 horsepower. Ia, keitou vakanuinui na tavale vei kemuni na wekada ni na veitokani voli mai na veigauna kece mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au via tarogi kemudou na dua na taro. Io. Drau sara qito ena bogi? Sega, au calata na qito. Au sara qito. O, koya, ko. Ia, sa mai druka na timi ni, na nomu timi. Na timi ni Blues. Io. New South Wales Blues, sa mai druka na bogi. Kena ibalebale ya. Io. Sa na State of Origin sa ni Maroons tu na gauna qo. Baleta ni ratou a qaqa ni matai ni qito. Io, ratou qaqa tale na bogi. Kena ibalebale na ikatolu ni qito, io, vaka me rau sa cakava ga me rau vakacavara ga na, vakacavara ga kina na State of Origin. Na bilo ena gauna qo sa gole tu, sa ni nodratou tu na timi ni Maroons. O iko dau vava, baleta nomu tacimu. Au se qai, au kurabui sara ga vei kemuni na sarasara tiko mai. Au dau ni tukutuku, qai rogoca na mataka nikua vei tacimu. Au sega sara ni vakabauta. Iko kila vica na kaloko moce o koya ena yakavi nanoa? Vica na kaloko moce? Vaka guess taka mada mai. Guess taka mai tu a nomu homework qo. Vica na kaloko moce o koya ena yakavi nanoa? Veve tolu. Voleka sara ni donu. Otioti nomu sauma na taro qo. Io. Va. Va na kaloko. Va na kaloko, va lai liu. Veimama ni va. O tu mai vei tacimu? Qo sega, na yakavi nanoa. O koya e moce ni se siga levu tutu. Sa tekivu moce. Au moce. Au moce ya, o yadra mai tinikadua, au sa vaka, ei, sa vica na kaloko? Ia. Sa nanuma mai. Au nanuma mai au se sa mataka lailai, sa va na kaloko. Raica moce. Iko va sa yadra ga mai va sa 11 na kaloko, tobo rawa tu mai. Tobo rawa tu mai Lubetu. Io. Yadra mai na 11. Yadra mai 11 sa qai tarogi tiniyavu. Sa vica na kaloko? Tukuna o koya sa qai 11, oti au mani lolosu tale na uluqu meu moce. Au sa sega sara ni vakabauta. Na cava sega ni vakabauta kina? E, Tukai. Siga levu tutu, sa via sogo, sogo, sogo na vale. Au dua na ka au sega ni rawata noqu bula qo na moce vakasigalevu. Au dau sega ni rawata sara. Au noqu isuka i nanoa vaka sa na yagoqu sa, au sa via moce. Oi. Lako yani ke, sega ni rawa niu moce ni tiko ratou na gone. Ka sa qai cakava qo. Io. Keitou sa qai saga qo me keitou qito e loma ni vale. Me ratou sa qai vaka meu ose. Io. Me ratou vodo mai dakuqu meu sa qai cakava tu ya me yacova na. Rawa tu e loma ni vale. Rawa iri tu, rawa tu na veidredrevaki cake, vaqo, vaqo ni dredre, oca tiko oca. Vaqo cake, vaqo sobu. Sa lakolako vaqo sa vakila ni ratou sa tekivu me ratou lade, wa boy, e dua ga na suitu ni ta. Ni leqa qori na tagi o na. Au sa tekivu sara meu tu cake, sa tekivu meu va, me ratou va me, va me qo, kua ni leqa ta dua na rod makawa tu i tu beka me. Me kecitaka na magnet, io, oti au sa qai mai meu vava, me ratou vava tu. Raica mada. Me ratou sa ratou wawale. Io. Keitou sa qai lai moce. Keitou lako mai keitou mai talanoa tu, vaka me keitou talanoa tu ena iVola Tabu. Io. So na Taniela, keitou talanoa vei iratou, davo tu vaqo, meu qai talanoa tu vei iratou. Io. Kila ga ni sa sega ni dua yavola, sa kila sa moce. Au sa veimama ga ni vakamoce, au sa sega sara ni vakabauta. Oi, vica na kaloko sa dau moce? Au voleka tiko na, sa oti tu na veimama ni va. So tina ya, se via dolodolo na katuba ni se vakasaqa. Io. A tu na ka sogota na katuba. Sogota me ataata. Sa moce ya qai yadra na 11 na bogi. 11, 11 yadra mai, oti au sa qai lai vakayakavi. Vakayakavi, lesu mai, a vakarautaka tu noqu yaya, ni job ni mataka lailai, a tekivu sara ga meu sa davo tale vamalua. Io. 4 na kaloko sa yadra tale mai. Io. Sisili. Vakarau tale mai qo ti. Totoka. Vakarau sara tu mai. Na ka ga e mosi kina vei au ni, qo, me tarogi koya. Guilecava tu mai nona vale na keirau katalau mataka nikua. Keirau katalau mataka nikua, yadra mo tini au sa vakarautaka tu na keirau katalau. Au sa vaqo. E musa sara ga na yaloqu, men. O rai ga mo sa raica katalau oti au domo na vava, sa tagi na sici tuba. Kik! Sa on sara ga mai tuba. Noqu on mai tuba ya, mosi, kau sa mai tukuna vaqo, isa, au kerea na nomu vosoti, na kedaru katalau se. Tavioka tavuteke qo. Tavioka tavuteke. Mosi sara ga keirau. Ke au tukuna vei tinai, me sa vakavodoka tu ga na lori na matadravu. Matadravu me katabote. Ia, dou matala da italanoa, oqo na siga Vakarauwai, siga Vakarauwai ga siga oti. Io, au suka ga na job na siga Vakarauwai sa oti. Au gole sara meu takoso na makete levu i Suva. Io. Au sa meu qai lai tai ki tuba, meu donuya na vale ni kana ko Wakane kei na Ulunika na macawa sa oti. Keirau sarava sara kena itaba. Io. Keirau, au sa gole na yau, au na pasitaka sara na nona teveli dua na turaga ni Lau. Io. Ko e dau volitaki tavioka. Iko na raica ni, io, Masi, Sere Masi Baravi. Iko na pasitaka na vanua ni nodratou rumu na market master. Io. Iko na raica dou na turaga ravi toka i lalaga ko dou ravi tu i lalaga i kea. Au gole yani dabe toka, Masi. Bula vinaka na wekaqu. O, bula, bula, Mike. Sa dede sara ga. Vaka sara tu ga na neirau veitalanoa. Sa toso voleka mai vua na nona teveli dua na marama. Io. Au raica ga vua na kena ibulibuli na marama qo, veve marama tale ga ni Lau. Io. Ko nona qai ga mai sa taro sara vei Sere Masi. Io. I kemuni, e tapi malumu? Ka sa ro Sere Masi vua, puu! Qori ko sa malumu ca lewa. Malumu ca. Ia, ia, ia. Oti sara ga, oti ga o koya na gone yalewa sa vakatonoko sara na tavioka. Me vakatonoko. Vaka sara qo o koya na gone yalewa. Ia au tonoko tiko mada ga qo e vaya kaukauwa. Ia, tale na Sere Masi vua. Ko leqa tiko. Ko leqa tiko. Ia, ia. E kaukauwa ga ni se droka tu. O tonoko tiko qori tamai vua ni kadu. Qori a tapi. E kaukauwa ga ni se droka tiko. Au sa noqu itatau ga vei, au sa kerea sara o koya me volia e dua na binibini. Ia. A tawa sara o Sere Masi Baravi. A ka sara o vua o Sere Masi Baravi. Noqu lewa. Dua na itatau. Ko na muri ki vei? Ia. Au na gole ga vaqo meu lai vodo na bus stand, dua ga noqu itatau. Ia. Qarauna a tapi me kua ni cila vasiga. Ia, ia. Oi, ia qo na kena malumu qo au tukuna tiko ni qo vei iko. Ia. Me kakua ni cilava na tavioka qori na siga. Ia. De na lakolako tube tu ga na plastic, ko yaco e nomudou, ko qai irova na plastic, sa buta tu a tapi. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.